Pośród gwiazd. Mateusz Wyszyński. Unoszę się w ciemności, rozświetlonej tylko waszym blaskiem. Gdy mój wzrok ląduje na czerni, patrzę w otchłań, głęboką, na miliardy lat. Wy jesteście znacznie bliżej niż ona, ale dla mnie, małego człowieczka zawieszonego kilka metrów od burty mojego stateczku, odległość do was jest równie nieskończona, równie niewyobrażalna, jak same granice wszechświata. Astronauta, któremu wydawało się, że nie ma dla niego ograniczeń. Taśma, która jak smycz trzyma mnie przy moim statku, niegotowym, by zabrać mnie w bezkres, przypomina mi, że wciąż jest nam do was daleko. Chciałbym móc wziąć was w ręce i porównać, która jest większa, która jest cięższa, która gorętsza. Niebieskie są gorętsze od czerwonych, ale gdy ruszam ręką, wszystkie światła przechodzą przez moje palce jednakowo ulotnie. Odnoszę wrażenie, że łaskoczecie moją skórę. Wyciągam do was rękę, próbuję was złapać i dotykam pustki. Ta świadomość wywołuje we mnie elektryzujący dreszcz. Dotknąć pustki. Czy to nie jest termin wymyślony przez alpinistów? Zwyciężyć z lodem, ze skałami i z bólem. Wejść na najwyższy szczyt. Nad tobą tylko niebo. Pod tobą posłanie z chmur i pokryte bielą giganty, składające ci pokłon. Tęsknię za ziemią. Chciałbym móc spojrzeć teraz na ten największy cud, jaki powstał we wszechświecie. Na planetę, na której wiatr szumiący w liściach niesie słodki zapach wiosny. Świeża woda w strumieniu koi pragnienie, a posłanie z trawy wygodnie układa się pod plecami, gdy spogląda się na leniwie lecące obłoki. Gdybym chociaż mógł odnaleźć pośród waszego blasku to blado-niebieskie, skromne światełko, wyciągnąć dłoń i chwycić ziemię między dwa palce, delikatnie i z czcią. Jednak jestem zbyt daleko od domu, by go dostrzec. Nie wiem nawet, która z was to moje słońce. Wiem jednak, że co jakiś czas właśnie na nim zawieszam wzrok i dodaje mi otuchy świadomość, że to właśnie moja gwiazda wyemitowała te fotony, które wpadły w moje oczy, wywołując kaskadę aktywności neuronowej w moim umyśle. Pewnie powiedziałybyście, że tęsknię za życiem, gdy jestem otoczony martwym kosmosem. Ale gdybyście mogły poczuć to, co ja czuję, spojrzeć na wasze niezliczone światła tańczące przed moimi oczami, zmieniłybyście zdanie. Wasza pustka jest tak żywa, jak moja planeta. I trochę żałuję, że nie mogę tego dzielić z innym człowiekiem. Ale żaden człowiek nie zobaczy tego, co ja teraz. Żaden człowiek się tu nie znajdzie, nie przyleci po mnie. Szukanie mnie jest jak szukanie igły w stogu siana. Nie, jest jak to, czym jest, szukaniem astronauty zagubionego gdzieś w kosmosie. Ciekawe, czy moja historia wykuje taki związek frazeologiczny? Czy za tysiące lat, gdy moje zamarznięte ciało będzie wciąż przez was oświetlane, ludzie szukający zaginionego pudła w wielkim magazynie będą rzucać takim frazesem, nie wiedząc, że wspominają o mnie? Żywność skończyła się tydzień temu. Zasilanie wczoraj. Tlen za kilka minut. Jest mi szkoda. Nie byłem gotowy na śmierć. Tyle rzeczy mi przychodzi do głowy, których w życiu nie doświadczyłem lub chciałbym doświadczyć raz jeszcze. I pęka mi serce, że nie dostanę na to szansy. Że zostawiam bliskich z pustką w środku niemal tak wielką, jak ta wokół mnie. Wyobrażam sobie, że moja ukochana żona spogląda teraz w kosmos. Doszukuje się mnie pośród waszego migotania i wie, że jej wzrok czasem mnie omiata. Czasem też razem zawieszamy wzrok na jednej z was i wtedy czuję jej obecność. Dotyk, który przemierzył kosmiczną pustkę, by na ułamek sekundy nas połączyć. Dni, które przeżyłem, tak jak trzeba. Moje działania zaprowadziły mnie tutaj i nie mógłbym wymyślić dla siebie lepszego końca. Idę z dumą w wasze świetliste ramiona. Odpinam się od taśmy. Uwalniam się od ostatniej rzeczy, która mnie trzymała. Teraz
Jestem wolny. Jestem tylko ja i wy. Moje ciało przetrwa setki tysięcy lat, ale dla was to nic. Budujące mnie atomy powstały we wnętrzu waszych dawno zmarłych sióstr, dla których wieczność zdążyła dobiegnąć końca. Nim rozpadnę się z powrotem do pierwotnego stanu, minie kolejna wieczność, a wy wciąż będziecie świecić tak jak dzisiaj. Chciałbym trwać tak jak wy. Ale póki jeszcze mogę, to sobie chociaż na was popatrzę.